Buenas tardes, chicos, ¿cómo están? Bueno, vamos a continuar trabajando en medio ambiente, que es algo que hemos empezado hacía 2 semanas con el tema del reciclado. Hoy va a ser a partir de un cuento, que la idea es que podamos reflexionar a partir del cuento que vamos a relatar y bueno, esperamos que lo disfruten. Les mandamos un abrazo fuerte.